Emi kawi ka kari, kawi ka yung, ndrunguch family, song rikon, kawi ka bay wapa. Tegani kari da sikre ga I katu la katles na. Nado ilal bo kon skor, nado ibekhi ibekhan. Chibo ni kam wa sikre go umyiru patay. Tenang kong sinyato ek bleyo blay kanrat. Kham tam ya gabay ga yonga gabay ga balay wa ace nyo baham o yang ni kari ya I hadin wa da po I chaga jing chukha changman da thet ko da pe ga ni kari I te kam te da chikri ko la khat is nam ha kti yonga ti le o suma sudonga peli khnang wa yo u ne go na lor khat les nam te perlo projor ki wa emi kari kam gani ke yung I kemarti ka fraspa tharai wro sang tho bai ki kari to kan krim ki kari ko da slam ko da khanne khasus nam ko da khang na do arja khale karam te nga dang ne ni kari na do kti yonga te pai perlo pujor te phile ya le usma sundong kari ke yo phe nga ko man hakti yonga kate umi yi ujia iwa accident da kti yonga man le kari hakti yonga hapro te bon gibru ko ong yanga mudai no ka changa tu kari phi kam te henre kasnyao kaching sekri ko di yong khalle khasus nam mumji wo to usuk wo jubab ya kilok hawak lam kam te nten kat wang te man hapar khat di chibu ni jingmut hawang bon kilok pai handal tingit ke please tai de le yo pinong ta jing rang chiu được à okay ini tayar ka iwa dang dep the được da bạch nhiều khi le hajar le spa ko binti okay da dang dep the được te kam te được tayar te tiktok I ko do duk te kam te được dang biang hi chi ka tu kan ne snap ban kam te ya cheri chapon jin da kam te malumala te em hi minority ki wa rap defect ka bong kari islam tu nong tendam hingga pak cina pak cekar kana wadu bru da ten te kampung te marika da poi hospital te plegani ke keri thar la ka pu belayang a khale sem chakri ko ite hawa anin te dam reu chen bitre da kliang jisen da em hi manati to pai kita yar penso teli gini baisa da thet ni sundon so teli yo phi po wan kam ni kom yo mem simple ma simple gari mem ye yo pai kete bhe kam tu ha jan do ati biga kam tu manaka tapai chapo la kam tu ma ba te kate emoheni ha tapai ya ong bi te he parking bon kari bhai gani to parking yo I gani to ka parking yong ki rugi bru te karon te ngale ulbe ki be khan bon hini ba parking bo garia fa yo pinong bon ha ki bru bo gari sini dekat om te ngale hini bo lang te kam te superlok kini gitu ko no ga te chen hene su ke be bo bye bye